Well good evening everyone right there eni ni tye ma kilwongo ni lake nyo ni mung ma okwale akwala woko ma lube ki meeting pa opposition members of parliament nyo ni jo ma tye i ot moko cik pa Acholi ma i kin jo ma ocurwatte ki President Museveni i kine obedo dano macalo Betaolo Chan, obedo Jaro Mutin Mapenduzi, obedo Akol Anthony ma dong tye obviously NRM, obedo jo mapol mukene calo Lucy Akello and then ki pa de Santa Okot bene obedo tye i kin jo enoni ma inongo ni gin jami ma gucito discussing kunu pud peya okato woko publicly ento mung ma wan wa nongo ka maleng tye ni gin ma kilwongo ni declaration number 7 ki i kin gagi tye ni creation of new administrative units ma gonye ni yabo kero me tela manyen ma ki kine kimoko ni myero ki creating administrative units ma lubbe kit man apar myero kuloke kudok district kit ma an abedo ka wacciwu a few days ago and then pa bor pa bor myero kudok municipality, naka myero odok municipality, pa tongo bene myero kudok municipality ki dong wall myero gudok county. Pa bor nonge gin ka naka nonge i Gulu and then pa tongo tye i Agago district, Cana tye i town council and then Wall tye bene i Agago district ma gimito gubed another county ma ka otime ci ageno ni jo madwong biwome ngap pi donyo i gin enoni kun kiwaco ni gani weng myero otimme before dwe me i dwe me abiro deadline tye dwe me abiro mono condition ma opposition members of parliament pa Acholi guketo responsibility responsible authority I mean to say en tye ministry of local government aye myero ku executing gin enoni mano tye i kin demands ma ki tabling before the president man dong nyuto atir ni lok pa president ma owaco nino ca ni myero kong gingi iye ka ci romo cobbe. And then ka waneno kono gin acel ma kono bipedo wang Acholi matek mada ee kimito acres alip miya acel me ngom dong kiyeko jone kiwaco ni oye mino neno i Acwar Ranch pi yubo gin ma kilwongo ni industrial hub nyo ni gitic wek wek gitic cing ma nongo i Pader district gin ma dong bikelo lok aye me namba acel Jon obedo opposition pien cako mino acwar ranco nini mino 100,000 acres of acwar ranch nini ki dong creation of new administrative units eni lok kom municipalities egi ni nongo dong obedo ka winye con kun information wa ma wanongo pole jo mubedo ka lobbying pire pe dok pat ki joni ci dong jo cano lobbying mono wek ki kel joni aye dong ya gutim ci lwak obed yom ci dong acwaka ranch ma dong bidoko industrial hub obibedo pi agriculture pien a ranch is for agric ma nongo dok pe kelo a lot of environmental impacts and so on obi maintaining the initial initiative behind yabo ranch kede mono kibigak dong i industrial hub kit ma mukene tye onyama ki kwene ni kede mono jo ni kano wigi tiyo pingo gipo lobbying pi Agricultural Research Center pa Acholi dong twero doko obedo i Pader District. Ci inongo ni dano madwong bibedo ki lapeny calo an. Source pa information wa ni wamiyo credit bot Tek Kwo Wilfred me Wan Luo Television of Gulu. Big up to you ladit ma en bene tye one of the content creators malyet Northern Uganda ma pe twere. Dong lok tye kit enoni, wabineno ni wakelo update mo keken ma tye. An apwoyo woko.